Un di e motibonan dikon Suzy Römer, eks minister president Suzy Römer i mi persona, ora nan a hasi un yamada riba nos di parti di e miembronan di Konseho Insular di Sint Eustatius i di parti di e regeringscommissarissen di Sint Eustatius a hasi un yamada riba Suzy ku mi, ku nos a bisa, Bo sa kiko? Ban duna nan apoyo, ban duna nan un yudansa, ban ban asistí nan, pasobra nos ta kere ku e pueblo di Sint Eustatius tambe meresé pa biba den un pais kaminda nan por ekspresá i kaminda nan por tin nan opinion i kaminda nan por skohe nan representantenan. E asuntu a desaroyá di tal forma ku aña pasá a tene elekshon na Sint Eustatius, pero e tabata un elekshon eigenlijk di wisiwas, pasobra a skohe, e pueblo di Sint Eustatius a skohe representantenan, miembronan di Eilandsraad, pero e Eilandsraad di Sint Eustatius no a haña e, laat bisa, e libertat pa nan tuma desishon na nòmber di e pueblo. Anto esei ta algu ku Suzy ku mi a para hopi fuerte riba dje ku nos a bisa, No, ban enkaminá e kaminda pa nan haña demokrasia real i demokrasia berdadero. Dus ku ora e pueblo skohe su representantenan, ku na un sierto momento e representante ei por papia, por aktua i por traha segun e deseo dje pueblo i na benefisio dje pueblo. Mi tin ku bisa ku nos a traha un rapòrt, nos a entreg'é na e regeringscommissarissen. Resientemente dia Staatssecretaris Van Huffelen ta taki, nos a papia un ratu den un dje enkuentronan ku nos tabata tin i mi tin ku bisa ku mi tin e impreshon ku e rapòrt di Suzy ku mi a wòrdu bon risibí i awor e kinan trámitenan ta wòrdu hasí pa demokrasia bini bèk na Sint Eustatius.